Bajo la protección del bosque, ocultos entre la hojarasca y las ramas secas de los pinos, los cantarellus aguardan en silencio. Pequeños y delicados, estos hongos dorados emergen en la humedad del suelo, aprovechando los refugios naturales que les ofrece el bosque. Su color amarillo vibrante contrasta con el manto de hojas secas que los esconde. Es un tesoro discreto, esperando ser descubierto por quienes saben mirar con atención. En estos bosques, donde la niebla acaricia los árboles y el agua fluye entre las piedras, parece posible la aparición de Parsifal en busca del Grial, o del mago Merlín, envuelto en los secretos de antiguas leyendas. Entre la hojarasca y la humedad del suelo, la vida se abre paso. Los Leccinum lepidum, también conocidos como Boletus faisán, surgen con sus sombreros aterciopelados y tonos cálidos, aprovechando la riqueza de estos suelos mediterráneos. Este hongo, discreto pero imponente, nos recuerda la complejidad de estos ecosistemas. Con su color ocre y su textura cambiante según el clima, es un símbolo de adaptación y equilibrio en el bosque. Los árboles centenarios han visto pasar el tiempo, resistiendo inviernos y tormentas. Este castaño, inmenso y solitario, es testigo del ciclo eterno de la naturaleza. Incluso en la madera muerta, la vida encuentra su propósito. El picapinos, incansable, busca larvas en los huecos del tronco, transformando lo que parece inerte en un refugio vital. Han sido días difíciles para nuestro héroe. Entre el viento y la lluvia, ha trabajado incansablemente, golpeando la madera, explorando cada grieta, persiguiendo su objetivo. Ahora, cerca del nido, con la recompensa entre su pico, está a punto de completar la misión más importante de su vida. Un último vistazo al horizonte, una pausa para asegurarse de que todo está en calma. Cada movimiento es preciso. No hay espacio para el error. La seguridad de su hogar depende de él, y la naturaleza, como siempre, observa en silencio. La tarde avanza, y los preparativos para el momento más importante están en marcha. El padre, incansable, regresa al nido una vez más, cargado con alimento.
Cada salida y regreso es parte de un ritual. Observa, espera. Ha protegido este hogar, y ahora, los polluelos deben dar el siguiente paso. Pero hoy, algo es distinto. Ya no entra por completo en el nido. Ahora, se queda fuera, moviéndose con precisión, mostrando el alimento, llamando a sus crías. El ciclo de la naturaleza sigue su curso. El padre sabe que su tarea está casi cumplida. La salida está cerca, y él los guía con paciencia. Llega la noche, y con ella los peligros que acechan a estos polluelos. En la oscuridad, no solo los depredadores buscan oportunidades. Incluso los más pequeños pueden representar una amenaza. Pero él lo sabe. Una última entrada, un último gesto de protección. Su misión no ha terminado. Solo se transforma en la vigilia silenciosa de la noche. Mientras la noche avanza y el bosque duerme, hay quienes aprovechan la oscuridad para jugar. Los ratones arborícolas, ágiles y curiosos, recorren las ramas como equilibristas, saltando entre los troncos con una destreza impresionante. Para ellos, el bosque es un inmenso parque de aventuras, donde cada rama es un nuevo desafío y cada sombra esconde un misterio. Su presencia se limita a zonas específicas del Montseny y los Pirineos, donde encuentran el refugio perfecto entre los árboles centenarios y la vegetación densa que les protege. Con el nido de fondo, hace su aparición un nuevo protagonista en esta historia nocturna. Moviéndose con cautela, el zorro explora el entorno, deslizándose entre las sombras del bosque. No hay peligro para los polluelos, pero su presencia despierta la curiosidad. Su instinto lo guía, observando, olfateando, hasta encontrar un inesperado premio. Con un trozo de pan entre los dientes, se retira satisfecho, como un ladrón elegante que ha resuelto su misión sin esfuerzo.
Es el día siguiente, el bosque está en calma. El nido, en silencio. Ha sido un largo viaje, días de esfuerzo, de protección, de enseñanza. Ahora, su misión ha concluido. Pero el instinto no desaparece. Todavía regresa, todavía cuida. Aunque el ciclo continúa, aunque los pequeños han emprendido el vuelo, él sigue cumpliendo su labor. Y así, sin ceremonias, sin despedidas, emprende su propio camino. Su deber está cumplido.